Скажи, пожалуйста, прошу. Прошу. Шупашкарти 23-мӗш ача садӗнче Анатолий Порфирьев кашни кунах алла кашӑк тытса ачасене ҫитерет. Вӑл кунта 5 ҫула яхӑн воспитательте тӑрӑшать. Ахаль ачасем ҫӳрекен ушкӑнра мар, ӑс-тӑн енчен ыттисенчен уйрӑмрах ачасемпе ӗҫлет вӑл. Каччӑ пуринпе те пӗр чӗлхе тупать. Ачасене пӗр-пӗринпе выляма, вӗсен тавракурӑмне аталантарма тӑрӑшать. Пӗчӗккисен сӑмсине шӑласси, вӗсене алӑ ҫума вӗрентесси, пӗр-пӗр сӑмаха темиҫе хутчен каласси ҫамрӑкшӑн пӗрре те чӑрмавлӑ мар. Уншӑн чи йывӑрри – мӗншӗн арҫын пуҫҫӑн ҫак профессие суйласа илни ҫинчен ыйтнине хуравласси. Ҫак професси пире ачасене пур енчен те кӑтартать. Вӗсемпе мӗнле ӗҫлеме пулать, мӗнле тӗрлӗ майсем тупмашкӑн хамӑр ачасемпе пӗрле ӗҫлемешкӗн ҫемьере те, ытти ҫӗртре те. Ҫавӑнпа та професси воспитателӗн питӗ йывӑр та интереслӗ. Шалти туйӑмсене йӗркене кӗртет, малалла утӑмсем тума пулӑшать. Пач калаҫман е сӑмаха йывӑррӑн калакансене Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пӗлӳ илнӗскер тӳрех ӑнланать. Пӗчӗккисем кӑшкӑрма е ҫапма пуҫлани вӗсене вӑл е ку япала йӑлӑхтарнине, мӗн-тӗр килӗшменнине кӑтартать иккен. Ачасем хӑйсем майлӑ пуласса пулнӑ таран вӗсем 10-15 минут ытларах лараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та яланах тӗрлӗ вырӑнсем шырамалла пулать. Вӗренӳ кабинетне пӗчӗккисем хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Кунта вӗсем кунне сахалтан та 3-4 пулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне спорт пӳлӗмӗ пур. Вӑхӑта ытларах ушкӑнра ирттереҫҫӗ. Пысӑк чӗреллӗ Анатолий Александрович пур пӳлӗмре те ачасене интереслентермелли тупма пултарать. Эпир ку садике иккӗмӗш ҫул ҫӳретпӗр. Пире сӗрӗ килӗшет, воспитатель сӗре лайӑх. Ачасемпе интересно заниматься тӑвать. Кашни кун ҫӗнӗ материалсем усӑ курать хӑйӗн вӗрентӗвӗнче. Воспитатель арҫын пулни пире пӗртте пӑшӑрхантармасть, килӗшет. Ачасем ун патне туртӑнаҫҫӗ. Кун вӗҫлениччен ҫамрӑк ушкӑнри пур ачапа та ӗҫлесе ӗлкӗрет. Кап, кап, кап. Хорошо. Возьми. Шерсть, возьми шерсть, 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 шерсть. Распуши. Вот у нас осень настала, и листья разные у нас. Разноцветные листья, да? Разноцветные. Яркие, красивые. Пойдем на прогулку и найдем различные листья. Да, Матвей, найдем? Конечно же, да. Пур ача та пӗр пек маррине, вӗсем тӗрлӗ чир пулнине тӗпе хурса вӑл кашнийӗн валли уйрӑм хӑнӑхтару хатӗрлет. Паянхи савӑнӑҫлӑ куна та воспитательсемпе шкул ҫулне ҫитменнисемпе ӗҫлекенсен уявне Анатолий Порфирьев садикре хӑй юратнӑ тата ӑна ашшӗ пекех йышӑнакан ачасемпе ирттерет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.